La Travesera ye una carrera mítica, entamada y organizada pol Club Ensidesa, que nació col envís de facer un percorríu per tolos picos d'altu nivel técnicu, con 74 kilómetros y 6500 metros positivos de desnivel. Surdió va 16 años, nos albores de les carreres per monte, hasta convertise, anguaño, nuna de les más reconocíes a nivel nacional. A lo llargo del percorríu hai cuatro avituallamientos, polo que ye en réximen de semiautosuficiencia. A ver si nos vemos en arena. ¿Y en qué condiciones? ¿Cuál es nuestro camino? Al llegar al hitu, duel too, estómagu, pates, pero la motivación de los caberos 15 kilómetros ye abonda pa llegar a meta.